sari kaham, akhe joto media takhuk phainai rokno khakchangma yaphaio. Tini Bubagrani twithemo bai ro Khasnampara Bandarima nini 60 constituency ni under ro keha mass joining wngkha, ro o 506 poribar, hingkhe hajar thokya voter tini Bubagrani thansa no ha ye tini brang nana sniya party no berai ye tini Bubagrani thanghani lama o hingna hiya yapri selaiha. Ro o phaiye panda no mwchang ri phainai man bo phaisingmo bo ye khakchangma yaphaio. Chini TTAADC ni EM, chini Ata Boboranjan Reang, akhe ro o Ompi ni aini tangsong pal Pathanlal Jamatia, akhe district ni vice president Umashankar Reang, akhe joto block committee ni president, akhe tei nana sniya ro TMP ni chini tangsong pal rokno khakchangma yaphaio. Tini chwng bodin khe bwskango chini haba rok rini hiye chwng Kanchanpur ni maha chokya, chwng Tiprasa ni wngye joto jaga o no buding khe haba la tongo, akhe bwskango bangma jaga o buding khe tor tor khe Bubagrani thingyo yapri thanga seni hiye Bubagrani twithemo bai phaini hiye bangma chini thingyo khupo sukpai tongo. Amboye tei waihano chini media takhuk rokno khakchangma yaphaio, chwng bo jora sani bisingo nangni nangmo jora chwngno rimo bo khakchangha. Chini Tipra Mothani keha joining program, o joining program chini Bandarima oro Khasnampara o keha mega joining phano wnglai. Je oro Tipra Mothano hamyai no lai thanai election rok bo chini member rok jono vote rino kaham kheno margin tubui riha. Aboni no tini o chini tre borok abo je swkango je tongmo sle tre borok chini loge o phaimon bo chwng puila o je phainai rokno tini joining khainai rokno ang welcome janao. Tipra Mothani thansa ni ideology o phaiye brang Bubagrano support khainai ang phaimon bai. Loge o chini ro 60 constituency ni MLA, ate aini loge o chini Ompi ni MLA, tei ro chini block, Kanchanpur 60 constituency ni block committee ni president, akhe chini ro tangwi tongnai, oro chini president, bo tong Khasnam parani TWF ni member rok tongo. Jotono phano hambai janao, khe jara phaiwi tongnai ro joto takhum se, jal sampa jotono phano hambai janao. Ang message rinai mole bo se, je Tipra Motha chwng Bubagrani twithemo bai, chini Tiprasa rokni hampanda bai ye je chwng fight khe tongo. Abo jotono chwng aste aste wngsinai, chini borok rok chwng wngsiha. Aboni bai no bwskango bo chwng kaham khe Bubagrano pal rinai. Bubagra chini bai ye agreement sign kheha. Bubagra chwngno bo hani bwsarokno mukti rwnai bai bo hani bwsarokno bibinno khokchwi tongmo, chini je khokchwi tongmo no yok rwnai bai chwngno chini bai chwng samung tangwi tongmo chwng khakchangma rwdi rok tini chwng phaiya. Army bono chini message je Tripura rajyo ekmatro Tiprasa rok thansani mario no phaiye joto kho ek khe chini odhikar no, chini maithai no, chini land rights, chini political rights, chini tre economic power, even administrative power hinwi rwma dabi rok chwng jate success wngya jorao chwng party no jotono twiwi borok se sai no ang kok borok.